I rękaw trzymasz, Tymuś. Dobra. Do góry, Tymon. Spokojnie, jak leży, to jej nie ciągaj. Tam na plecach. Na boku jak będzie. Dajesz, Tymek. Kołnierz. Uchwyt łap, pełen. Trzymaj, trzymanie. Tymek, uważaj, bo ona niebezpieczna jest. Tam trzymaj ją w rękach. Łap uchwyt i rób swoje. Ucimatę próbuj, tam Sasaje Ucimata wejdzie. Sasaje, tak, i Ucimata popra. Dobrze, trzymaj. Jeszcze raz, Sasaje, tam próbuj. Próbuj Sasaje, Tymek, dawaj, tylko łap uchwyt. Kołnierz, tu do siebie. Trzymanie, kręć, trzymaj, pracuj. Tymek, kołnierz, łap pełen uchwyt. Uważaj, tylko nie odpuszczaj. Rękaw, trzymaj rękaw. Jezus.